Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa la Honorable Omar Boni Dabo. Ali ye faŋo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaa jaabi la. Bii topic ko miŋ ti wo lemu, the best solution is to sack this minister accountability and to prosecute them. Wo lemu Adama Barrow, a be feŋ wo feŋ ke la, miŋ ɲanta ka ke wo lemu ka i bayi palaasoo to fereŋ, ka i dismiss palaasoo to. I ye seyi, i ye i kontiboo, wo lemu accountability, i ye i kontiboo. Wo koolaa i ye naa i samba kiitiyo la. Wo koolaa i ye naa i soroŋ. Adama la mansakundaa ɲanta taa la niŋ wo le la. Adama ka ɲiŋ miŋ bee ke, wo nte, wo nafaa te wo la. A ka bankoo diŋolu le mislead doroŋ, ka n filindi doroŋ. Filindiri kumaa ka wolu le ke doroŋ, aniŋ ka kumoolu fo minnu maŋ nafaa soto. Gambia la mansakundaa be temboo miŋ to saayiŋ, feŋ kiliŋ dammaa le si a londi noo. Feŋ kiliŋ dammaa le si a tinna mansakundaa ye taa ɲaato. Feŋ kiliŋ dammaa le si bankoolu dahandi noo. I ye i bayi palaasoo to. I ye i bondi palaasoo to. I ye seyi, i ye i kontiboo bankoo la naafuloo la, a la tiɲaaroo. I ye i samba kiitiyo la, i ye i soroŋ. I ye i la property sisi i bulu. Wo dammaa le si Adama Barrow la mansakundaa londi noo, because tiɲaaroo miŋ keta a danna tambita. Bari Adama Barrow la ɲiŋ, n ka kaari le bondi, n ka kaari ke jee. I be ka i bayi de. Niŋ i ye i bondi, i ye i samba palaasi doo to, i ye moo doo samba naŋ jee. I ye a miira ko problemoo be solve la ɲaadii le? Moo ye bankoo la naafuloo bee suuɲaa. A ye a faŋ faŋ ka maayandi a la. A be taama la doroŋ. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ bankoo director jamaa be jee ti jaŋ saayiŋ, i bee be taama kaŋ ne. I bee taata le. Ka konoo domo doroŋ. All right. Niŋ ite ko i ye wo le bondi, Musa Drammeh jiibee, a ye miŋ ke Minister of Local Government and Land. A jiibee a ye kasaaraloo niŋ tiɲaaroo miŋ ke jee. I ye Musa Drammeh bondi wo to, i ye a samba Minister of Fisheries. I maŋ a bayi. I ye a miira problemoo be solve la ɲaadii le? Saayiŋ suuɲaaroo miŋ be niŋ tiɲaaroo be ke Minister of Local Government and Land. A ye a je i maŋ a bayi, i maŋ a soroŋ, i maŋ a kontiboo. I maŋ a la feŋolu buusi a la. Bari a naata a je palaasi doo dii a la koteke. I ye a miira wo suuɲaaroo be stop la le. Banku diŋolu, ali la naafuloo le ɲiŋ ti, Adama Barrow taa nte de. Wo le na Adama ka tuluŋ a la. I ye a miira Adama Barrow be business la waatoo miŋ na, niŋ miŋ taata Adama la naafuloo bee suuɲaa a bulu, walla Adama Barrow niŋ minnu be kene waafoo la, niŋ Adama ye miŋ bula kene waafoo la, i ka a la kodoo bee domo. I ye a miira Adama Barrow te wo maariilu soroŋ na baŋ? Moo ka tawu le de. Adama Barrow biriŋ a be kene waafoo la, ɲiŋ duusaanoo le miŋ be bala firiŋo la. Duusaanoo ka a la kodoo muta, ka a bee tiɲaa, ka a maabo, walla ka a suuɲaa, ka a ke a taa ti. Adama Barrow be a samba la kiitiyo la, a be a soroŋ na. Ŋa a miira Adama ko jaŋ a niŋ moolu le ka taa kiitiyo la. A ko fo moo doolu ka ate taa looyaayaa la. A ka i samba kiitiyo la muŋ ne kamma? Adama Barrow ko, a niŋ moolu ka kiitii daŋ ne, a buka looyaa taa, fo moolu ka ate taa, i ka a taa kiitiyo la. Adama le ye wo bee fo, ɲaa loŋ nte tooɲaa ti, bari ŋa a muta ko a ye wo le fo. Ok, niŋ, muŋ ne na Adama niŋ moolu ka kiitii? A be business wolu kono, ka a la business wolu tiɲaa. Saayiŋ Adama Barrow be bankoo la naafuloo tiɲaa la. A be bankoo la naafuloo kasaara la. Bankoo diŋolu be a ɲininkaa la waati wo waati, Adama buka jaabiroo ke jee. Ok. Party la executive wo le ka party samba. Niŋ party la executive wo be party samba kaŋ, i ye kumakaŋo miŋ fo, party ka i lamoyi wo le la. Anduŋ UDP la executive wo ye ɲiŋ ne fo, ko December le i be i la foomoolu bondi la minnu lafita palaasoo la i ye a ɲini. Woto wolu maŋ moo tomboŋ foloo. Party niŋ i ye a je a la executive wo important, party la executive wo le ka party control. N be ɲoo saboo miŋ na duuma, niŋ party la executive wo te jee, ɲaatonkoo te party la, n dammaa le be duŋ na ɲoo la, saayiŋ ite be jamaalu tomboŋ na, i te moo tomboŋ na noo. Wo le na executive wo ka tara party kono. I ye decision o miŋ taa finally, party ka soŋ wo le la. Niŋ ali ye a jiibee APRC, miŋ ne na Fabakary Tombong Jatta wo le ye APRC too taa, i ye a ke i taa ti, komi itolu le mu APRC ti. Miŋ ne na i ye wo taa. Because Fabakary Tombong Jatta wo le mu executive o ti. Biriŋ i ko i ye i laa Barrow kaŋ, supportersolu ko i maŋ taa laa la Barrow kaŋ. Anduŋ supportersolu, niŋ i ye party faŋo bee jiibee, supportersolu le taa mu party ti. Supportersolu le ye semboo soto party to. Alitolu executive o miŋ be jee, ali be wolu le je. Woto niŋ ali be kuu wo kuu ke la, wo le mu ka a fo policy ɲiŋ mu moolu le taa ti, policy mu moolu le taa ti. I ɲanta consultation o ke la, any decision i be a taa la. Anduŋ wo le consultation o miŋ i be a ke la, any proposal o moolu ɲanta i la input ke la jee le. Wo moolu miŋ niŋ i ka sii for the proposal, i ɲanta i la input o ke la jee le wo proposal o to. So i ka i consult le. Niŋ i ye i consult kuu miŋ na i balanta, then ite ɲanta a je la ko majority le balanta ɲiŋ na, ntolu mu executive o ti ɲaa, majority le balanta ɲiŋ na, woto m maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. So, ok, saayiŋ wo le keta APRC. Fabakary Tombong Jatta, biriŋ ɲinnu balanta i bulu, itolu ka itolu sawunta le because itolu executive o ti. Komi ŋa miŋ fo ali ye, executive o le ka party samba. Executive o le ka mara party la kuwo bee la. So, biriŋ itolu ka i sawunta, saayiŋ IEC, naafiki kundaa, IEC, wolu ye a je ko APRC le sawunta because i la executive wo le sawunta because wo le be register itolu bulu. Saayiŋ noto coalition, ɲinnu loota ko itolu mu noto coalition ti because itolu maŋ taa laa la Barrow kaŋ. Bari niŋ m maŋ faniyaa fo, m lafita korosiroo ke la pour ka tooɲaa sabatindi. Noto coalition ne mu APRC ti. Noto coalition ne ye semboo soto. APRC la two-third majority be noto coalition ne. So niŋ Fabakary Tombong Jatta wolu splitta, i ko itolu le APRC ti. APRC doo be kara doo la, wolu ko itolu mu noto coalition ne ti. I sonta i maŋ balaŋ. I ko baawo IEC ko ɲinnu le mu APRC ti, problem te jee. Bari miŋ mu APRC ti a be koyi la le. Noto coalition ye a koyindi ko Itelu lemu APRC ti, i ye i la moo londi, i ye i bee winindi. APRC maŋ naa moo soto. Fabakary Tombong Jatta wo le. Woto kafoo fanaŋ, ɲiŋ example miŋ to le n ti ko, parti fanaŋ, executive o be jee ɲaa, moolu le ka executive o ke executive o ti. Executive o be moolu le jee. Woto wo moolu niŋ i siyaata, i ko i maŋ lafi miŋ na, executive fanaŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Parti ka taa wo le ɲaama. So saayiŋ m be temboo miŋ to, Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu, i malita Adama Barrow ye le. Because i ka a loŋ m be moolu le dii la, i maŋ naa moo dii a la. Wo profita ɲaadii le? Député kartee fayoo. Député kartee fayoo, député miŋ bee naata Adama Barrow kaŋ, i ye i bee boyindi Fooɲi le. Noto Coalition ye i bee boyindi le. I ye itolu la moolu londi wo to. Noto Coalition APRC ti. Itolu lemu APRC ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ. Ŋa a suutee ko wo lemu. Bari niŋ i naata ɲiŋ luwaa la, Fabakary ke luwaa le jaayi kaŋ, itolu lemu executive o ti. Saayiŋ i maloo soto. I maŋ moo dii, niŋ i ye a jiibee Fabakary wolu maŋ any impact in APRC, in i la coalition o. Fabakary wolu maŋ any impact ke jee, i maŋ feŋ ne ke Barrow ye jee. Because i suulata miŋ na i maŋ wo soto. Wo waaɲaarita député kartee fayoo le. Barrow maŋ député soto Fooɲi. Woto Fabakary maŋ feŋ nafaa jee. Because APRC m be temboo miŋ to saayiŋ, m maŋ foloo fo de. Foloo APRC semboo loota bankoo bee le kaŋ. Bari saayiŋ APRC semboo loota Fooɲi le. Anduŋ Fooɲinkoolu boloo lemu. Yaya Jammeh maŋ a la moolu tu jee, a ye i maakoyi le, a ye i karandi, a ye i balundi, a ye i neenee, a ye kuwo bee ke, i boloo lemu. I boloo lemu de. Moo ka miŋ ke moo ye a fo a ye. Ŋa a miira Adama Barrow le naata saayiŋ. Sidi Njie maŋ a fo a baadiŋolu, a maŋ a employé. Sidi Njie miŋ ye bankoo tiɲaa. So duniyaa be teŋ ne. Saayiŋ i ko niŋ i taata Poti i baadiŋolu dammaa le be jee. So a be wo le ɲaama, niŋ i ye Yaya blame de, ite itolu fanaŋ blame la de. Itolu ko Yaya be wo le ɲaama, itolu fanaŋ be wo le ɲaama. So duniyaa be teŋ ne. Wo lemu n ka miŋ tandi a la jaŋ, parti la executive o le ka parti samba. Bari parti fanaŋ na executive o ɲanta i lamoyi la koomalankoolu la. So woto UDP la executive m be i lamoyi ke la le. Baawo miŋ be keriŋ, itolu ye, you know, proposal o miŋ dindi banku diŋo, i la parti diŋolu kaŋ, parti diŋolu sonta wo la le. Wo lemu moo wo moo si palaasoo ɲini noo le. Wo le be keriŋ. So niŋ i ko moo wo moo si palaasoo ɲini noo, nte maŋ a miira niŋ nte be Boni support la, Wasa Jane la supportersolu maŋ ɲaŋ na a fo la ko m buka wo support. Walla Abdou Dabo la supportersolu maŋ ɲaŋ na a fo la ko m maŋ ɲaŋ na Boni support la. Walla Talibi la supportersolu maŋ ɲaŋ na a fo la m maŋ ɲaŋ na Boni support la. M maŋ a miira wolu si wo ke. Moo wo moo ye i la mbiroo bajaa. Niŋ miŋ lokiita ɲinnu bee kono, ŋa a je ko parti ye wo le tomboŋ. Baawo moo bee le jarita a la, moo wo moo be palaasoo ɲini la a jarita a la le. Anduŋ moo wo moo be a ɲini la i si a samba noo le. Moo wo moo be a ɲini la i mu banku diŋo le ti. I mu UDP ka diŋo le ti. I ye UDP kanu le. Woto niŋ miŋ ye a soto, m bee ŋa landuŋ ɲoo kaŋ, ŋa wo maarii support, ŋa a je ko a ye win. Because m maŋ lafi mistake o miŋ tambita n na banku doolu kaŋ, a ye ke jaŋ. Wo le n ti ko, parti ye tombondiroo le ke. Atolu lafita kaari la, ɲiŋ doolu lafita kaari la. Biriŋ ali ye ɲoo saboo ke, finally, miŋ lokiita ye a tomboŋ député tombondiroo la. Moo doolu kamfaata i maŋ soŋ a la kartee fayoo la. Biriŋ wo UDP député boyita, NPP nkoolu ye atolu bee le ɲaawali. I maŋ moo bondi moo to de. NPP ye atolu bee le ɲaawali, i maŋ moo bondi moo to. Ali bee le be a niikuyaa kono bii, bii ali sonta ali ka ali nimisata le. Miŋ na ali nimisandi, because parti la decision o miŋ ye a taa, finally, ali maŋ lafi ka wo decision o taa. Anduŋ wo decision o koleyaata ɲaa wo ɲaa, i ka situation o fanaŋ jiibee le, ite be miŋ ne kono. M be miŋ ne kono saayiŋ, m be temboo miŋ to, m be ɲaawaloo niŋ tiɲaaroo niŋ nendiroo niŋ kajafiroo le kono. Nto NPP maŋ dookuu je ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i buka ɲaatotaa jiibee bankuŋ kaŋ. UDP be mara la ɲaameŋ, NPP ka wo le jiibee. UDP be muru la kooma ɲaameŋ, NPP ka wo le jiibee. Wo le hani America, i la diyaamoo bee UDP, UDP, UDP. Woto UDP nkoolu, n si n hakkiloo tu, ŋa a loŋ m be taama la ɲiŋ taamandiri buloo miŋ na. Ŋa n foɲo ɲiŋ na, niŋ NPP nkoolu ye n na moolu bondi social media, i sawunta le, i sawunta le, ŋa diyaamu. Niŋ miŋ lafita sawuŋ. Baawo nte ŋa a loŋ ne ɲaamaatoo dammaa le bi taa Barrow saayiŋ. Yoo, palaasoo fanaŋ, niŋ i ye miŋ tomboŋ finally ŋa bula a noo kaŋ. N kana naa kamfaa ŋa saba n ko n te kartee fayi la. N kana naa kamfaa ŋa saba, n ko parti ye final selection o miŋ ke, i maŋ a ke kuu, m be executive o neŋ na. Hani ŋa wo tundu jee. Saayiŋ wo le lokiita a tombonta, m bee ŋa funti ŋa kartee fayi. Niŋ m maŋ kartee fayi, a maloo niŋ a niitooroo m be miŋ kono bii, m be bula la wo le kono labaŋo la. Woto niŋ miŋ lokiita parti ye a tomboŋ, ŋa bula a noo kaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo saboo ti. Baawo ali ye ɲoo saboo ke, ŋa ɲoo saboo ke, moo wo moo ye i la mbiroo bajaa. Mbiti kiliŋ dammaa le si win noo, moo kiliŋ palaasi kiliŋ ne mu. Moo kiliŋ dammaa le si a soto noo. M bee ɲanta ɲiŋ soto la ko palaasoo mu kiliŋ ne ti, moo kiliŋ dammaa le si a soto noo. Wo moo miŋ be wo palaasoo soto la, woto m bee ŋa bula nuŋ wo noo kaŋ ŋa kartee fayi. Niŋ n sabata kooma niŋ a boyita, m bee le be mali la, m bee le be duŋ na problème kono. Ŋa a loŋ ko NPP la maroo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, palaasoo wo palaasoo i buka a samba noo, naafikiyaa niŋ tapaleyaa doroŋ, aniŋ jeenoo niŋ naafulu tiɲaa. So, assalamu alaikum, n na ali baadiŋ Honorable Umar Boni. Ala maŋ suuraŋ, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la. Ala baraka baake. N na last yaamaroo bi taa UDP aniŋ all the political parties miŋ be bankoo kaŋ. UDP niŋ political party miŋ be bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je n ka a fo UDP, m be wo parti le kono. Palaasoo niŋ a be ɲini la parti kono, parti diŋo bee right soto le ka palaasoo ɲini. Parti diŋo bee right soto le ka palaasoo ɲini. Niŋ i ye a je parti ka a fo ko i ɲanta i la membership card bondi la le. I ye a loŋ moo jamaa maŋ a loŋ ko niŋ i be parti support la, i ɲanta ke la member le ti jee. Hani niŋ i maŋ ke member ti, i si a support noo le. Bari niŋ i keta member ti, wo waatoo le palaasoo ɲinoo ka sooneyaa i bulu. Wo le na parti ka a fo niŋ miŋ be lafita palaasoo la, i be i la membership card bondi la le. Saayiŋ moo bee le ye Rasta card ɲiniŋ. Hani ite maŋ membership card soto, i ɲanta, niŋ i lafita palaasoo la, niŋ i ye membership card ɲiniŋ UDP, i ye a dii i la, i si a je palaasoo ɲiniŋ. A bundaa be yeleriŋ moo bee le. Ok, i maŋ a fo ko kaari le ɲanta palaasoo soto la diyaa koyi ŋa kaari bali. Wo maŋ tara political party kono. Political party wo party ye a samba naŋ, i be i la party tiiɲaa kaŋ ne. UDP, palaasoo le be ɲini la. Palaasoo fele la, m be a ɲini kaŋ ne. Moolu le lafita palaasoo la puru ka a ɲini. Wo moolu minnu lafita palaasoo la puru ka a ɲini, moo wo moo ye moo le soto miŋ ka i support. Moo wo moo ye moo miŋ soto miŋ ka i support, ali i support, moo maŋ kuu noo wo to. Ali i support, bari party ko, palaasoo be moo wo moo bulu, i la party la position be moo wo moo bulu, kabiriŋ local level up to the national level, i si a loŋ ko wolu si i daa bondi moolu noo kaŋ minnu ye a loŋ ko i lafita palaasoo la. Kaatu niŋ i bulata i noo kaŋ, i la interestoo, a si ke noo tombondiri dulaa i be ite maarii tombondi la i taa jee. Bari niŋ ite i la interestoo, moolu ye a loŋ ko nte Umar Dabo ka damaa le support, saayiŋ niŋ n ka Abudu Dabo le support, saayiŋ nte maŋ ɲaŋ na taa la wo tombondiri dulaa. Because nte ŋa n na interest tandi le fo ka baŋ, kaatu n ko n ka Abudu Dabo le support. Walla n ko n ka Jammeh Bojang le support. Walla n ko n ka Wassa Janneh le support. Walla n ko n ka Talib le support. Walla n ko n ka, you know, Abubakar Nii Mankah le support. Niŋ nte ŋa n na support bondi, nte maŋ ɲaŋ na taa la wo tombondiri dulaa. So, wo to palaasoo miŋ be nte bulu, wo palaasoo ɲanta a tinna nte ŋa n deyi. UDP ye ɲiŋ fo, palaasoo be moo wo moo bulu, a si a daa bondi ɲiŋ mbiri bajaa to, mbiri bajaa. Moo wo moo niŋ i la mbiroo le mu. Ali taa ali la mbiroolu bajaa, ali lafita a la ɲaameŋ. Moo maŋ ɲaŋ na moo neŋ na kaatu n ka kaari le support. Moo maŋ ɲaŋ na moo neŋ na kaatu n be kaari le kooma. Moo wo moo ka i la mbiroo le bajaa. Niŋ party ye moo miŋ tomboŋ ɲinnu kono, party be ka laa ɲoo kaŋ ne, i bula wolu noo kaŋ, UDP ye wo le loŋ. Moo wo moo a lafita palaasoo, diyaata moo wo moo ye, democracy le mu, taa i ye a ɲini. Niŋ i ye a ɲini, niŋ i be a ɲini la fo diyaa kuyaa moolu ye i support, m be dulaa seŋ kaŋ. Niŋ i la moolu minnu be i support kaŋ, doolu la moolu be a support kaŋ, doolu la moolu be a support kaŋ. M be Wassa Janneh le support kaŋ. M be Abudu Dabo le support kaŋ. M be Abubakar Nii Mankah le support kaŋ. M be Jammeh Bojang le support kaŋ. M be jamaa le support kaŋ koteke. Talibia Dabo le support kaŋ. M be Tuku Jallow le support kaŋ. Wo supportersolu dammaalu maŋ ɲaŋ na ɲoo neŋ na. Kaatu i ka a fo i moo ɲoo i maŋ ɲaŋ na kaari support la. No, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Ali ɲoo tu jee, moo wo moo lafita miŋ na support. N na kumoo labaŋo. Tombondiri maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP maŋ moo tomboŋ. UDP maŋ sii sako i si moo tomboŋ. UDP ko, i la foomoo i be a bondi la December on the 1st. Ŋa mitiŋo ke le ko, mitiŋ dulaa ye miŋ tandi n na jee wo le mu ti ko, foomoolu be funti la December on the 1st. Moo wo moo lafita palaasoo la, i si taa foomoo taa i la regional bureau to. Niŋ i ye foomoo taa i la regional bureau to, niŋ i ye a fill, i be foomoo murundi la regional bureau to. Regional bureau le be sii la ɲiŋ foomoo kunto, i ye a jiibee, wo koolaa i ye naa a samba main executive board. Wo main executive be a jiibee la, i ye a dii selective committee la. A be laariŋ teŋ ne. Tombondiri maŋ ke, i maŋ moo tomboŋ, anduŋ moo foomoo le faŋo maŋ funti faŋo, sako i si wo foomoo fill, i ye a samba, i ka i tomboŋ, hani moo maŋ tomboŋ. Woto niŋ moolu be i la mbiroolu bajaa la, i ye a bajaa doroŋ, problem ti jee. I ye a bajaa doroŋ, problem ti jee. Bari n si hakiloo tu kumakaŋo fanaŋ to, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko, niŋ n ko, nte ko i ye Wassa le tomboŋ saayiŋ, saayiŋ m be moolu filindi la le. Niŋ ŋa moolu filindi la, diyaamoo be siyaa la le. A si a tara UDP maŋ moo tomboŋ. So niŋ n ko i ye Wassa le tomboŋ, i si a je ko diyaamoo be siyaa la. I si a je ɲoo neŋ faŋo bi naa commencer, because i be a fo la ko tombondiroo keta ɲaadii le? Muŋ tuma le i ye Wassa Janneh tomboŋ? Muŋ tuma le i siita sako i si Wassa tomboŋ? Walla niŋ n ko i ye Jammeh Bojang, Jammeh Bojang i ye wo le tomboŋ. Saayiŋ muŋ tuma le i siita i ye Jammeh tomboŋ? Wo keta waati jamaa le. I si a je doolu si taa i be UDP alifaalu neŋ na, doolu si taa i be kuma fuuluŋ fo la moolu ye. So, wo maŋ ke kuu ti miŋ correctta. Miŋ correctta wo le mu tombondiri maŋ ke, UDP maŋ moo tomboŋ, moo maŋ palaasoo safee foloo, because palaasoo safee waatoo maŋ sii. N lafita ali ye ɲiŋ ne loŋ, ali si wo loŋ jee. Bari moo wo moo ka moo le fanaŋ support, ali ali la mbiroolu support. Bari ali kana ɲoo neŋ ali la mbiroolu supportoo la. Ɲiŋ ne mu n na advice ti, n si n hakiloo tu wo to baake. Okay? Party Coalition Progress, i la November 11, moo kana tu kooma. Coalition Progress la November 11, i maŋ tara i kuŋo ye noo kaŋ i ko bankoo la naafuloo le be tiɲaa kaŋ, i be ɲiŋ mansakundaa ɲininkaa kaŋ wo le la. Coalition Progress maŋ a fo ko ntolu Coalition Progress, n ka n na naamoo miŋ joŋ ka mansakundaa ɲininkaa wo le la, i maŋ wo fo de. I ko bankoo la naafuloo le be tiɲaa kaŋ, i be mansakundaa ɲininkaa kaŋ wo le la. Niŋ mansakundaa maŋ feŋ fo, i be funti la le November 11. Saayiŋ, i ka miŋ ne ɲininkaa, bankoo diŋo bee la interest, bankoo diŋo bee la ɲantoo. Woto bankoo diŋo bee le ɲanta funti la Coalition Progress kooma. Ŋa a je ko ŋa i sembentuyaa, i be kuwo miŋ to, i be ntolu la keloo ke kaŋ, i be ntolu la right fight kaŋ, niŋ n bota a kono, n bee le bota a kono, woto n be loo la i kooma November 11. Ŋa a je ko ŋa n na peaceful demonstration ke n na bankoo kaŋ, ko n na bankoo la luwaa landindi ɲaameŋ, ŋa bula a noo kaŋ, ŋa tooɲaa niŋ tiliŋo la, aniŋ kuluwo, n kana any damages ke, n kana any stoning ke, n kana any insulting ke, ŋa n na peaceful demonstration ke, ŋa a je ko mansakundaa ye n funti bankoo la, because i be tiɲaaroo dammaa la. Coalition Progress be bankoo diŋolu le jaŋ. Moo bee si wo loŋ. A maŋ ke political party ti. Concerned youth ne loŋ, concerned citizen ne loŋ. Minnu ye a loŋ ko i niŋ concerned youth ne le be ɲiŋ programme kono. So ntolu ŋa a je ko ntolu banku diŋ kendoo bee ɲanta laa la a kaŋ ne. Kabiriŋ NPP wo, APRC wo, moo bee, n bee ŋa laa i kaŋ, ŋa a je ko ŋa ɲiŋ kuwo ke le. Niŋ wo bota jee, n be muru la ɲiŋ kaŋ koteŋ ko Adama Barrow, Ka mansakundaa resolve, wo maŋ ke problemoo ti, wo lemu ka mansakundaa taa ka a resolve, wo lemu ka ite bondi minister bundaa doo to, i ye a samba dulaa doo to. I ye wo doo bondi permanent secretary, i ye a samba Minister of Finance. Wo nte solutionoo ti. Miŋ mu solutionoo ti, i la mansakundaa bee, departmentoo bee, minister departmentoo, director department, PS departmentoo, i ka i be suuɲaaroo dammaa la. Anduŋ auditor minnu marata bankoo la naafuloo la, mansakundaa dookuulaalu mu i fanaŋ ti. Mansakundaa la employee keejoo, wolu le be kisikisiroo ke i kono bankoo la naafuloo be kasaaroo dammaa la, dookuu te keeriŋ. Kodoo miŋ bee ka duŋ, a bee ka suuɲaa le. Ali taata World Bank, World Bank ko mansakundaa maŋ serious. Saayiŋ, janniŋ i be moolu resolve la, Adama Barrow, i bayi dookuwo la, i ye i arrest, i ye i kiitindi, i ye i soroŋ. I ye i soroŋ. Bankoo la naafuloo be kasaara doroŋ. So woto, Adama be bankoo diŋolu neenee kaŋ ne, n kana n faŋo neenee. N kana n lamoyi Adama Barrow la ɲiŋ moo sawundiŋo la. Wo maŋ problemoo solve. I ye Musa Drammeh bondi jana, i ye a samba jana. Biriŋ i ye a bondi Minister of Local Government la, niŋ i ko a ye tiiɲaaroo niŋ kasaaraloo dammaa le ke jee, ŋa a je a ka miliyoŋo le dii, ali ka a loŋ la jaŋ. Biriŋ Musa Drammeh ye a bondi jee, i ye a samba Minister of Fisheries, a ye muŋ ne ke jee? A ko kodi ti jee, i be fondinkeelu maakoyi la miŋ to, bari kodindiŋo miŋ bi jee, a ko i ye taa motoo saŋ a ye 4 million. Motoo 4 million, ka a ye ko, motoo miŋ bi jee a maŋ kari 6 faŋ ke, moto kutoo le mu. A ka a faata wo la le, i ye taa Prado saŋ a ye 4 million. Permanent secretary miŋ balanta wo la, Jiba, a ko a be Jiba bayi la, a ye a bondi jee. Fisheries moolu ka i be demonstration la, niŋ a ye Jiba bayi, saayiŋ a wakiili te Jiba tu jee. A ko, yes, within 4 million, a ko i ye taa wo la motoo saŋ a ye wo la. Bankoo la naafuloo, anduŋ ite ko kodi ti jee, i be fondinkeelu maakoyi la miŋ. Musa Drammeh ko kodi ti jee, i be fondinkeelu maakoyi la miŋ. Ali ɲiŋ juubee. Bari a ko i ye taa motoo saŋ a ye 4 million. Bankoo la naafuloo, because Musa Drammeh te wo bulu la jiboo kono. Ali a fo Musa Drammeh taa a la kodoo taa, taa motoo saŋ 4 million. A te a saŋ na. A te a saŋ na. So, ɲiŋ bankoo be teŋ ne, n ɲanta wuli la le ŋa n na bankoo bondi problemoo kono. Ɲiŋ bankoo be miŋ kono, niŋ n maŋ wuli ŋa a bondi jee, bankoo be continuer la ɲaama, moo kuruŋo niŋ a be maraloo la. Niŋ ali maŋ i kelendi, ali ye i bondi, i ka tu jee le fo fawu, anduŋ alitolu niŋ niikuyaa dammaa loŋ, because ali te ali faŋo soto la. Minnu be marariŋ, Adama Barrow le ka a dictate. Wolu be moolu le faliŋ faliŋ kaŋ, moolu miŋ lafita i la palaasoolu to. Anduŋ i te tu la jee, i be ɲiŋ miŋ na, i te tu la jee de. Bari niŋ i ye a fo i ye ko i te tu la jee, hadamadiŋo miŋ maŋ beteyaa, a filita, a sondomoo sukita, a buka jeeroo ke. Niŋ i ko wo ye tooɲaa nene be sabati la le, a buka lee la. Niŋ i ko wo ye i be miŋ ke, i be filiriŋ, i be kuruyaariŋ tabaliyaa le ke kaŋ, wo ka kuyaa wo ye le, because a be miŋ ke kaŋ, a be wo enjoy kaŋ ne. So niŋ i ko a be baŋ na le, a buka lee la. Bari i si a loŋ ko Yaya la mansayaa banta, Jawara la mansayaa banta. So, muŋ ne la Adama be tu la noo jee fo fawu, i ɲanta ɲiŋ fanaŋ miira la le. Bari niŋ i be a fo la, i be balaŋ na le. So, i te soŋ na de, i be tara la ɲiŋ kuruyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ suuɲaaroo dammaa la. Baawo Adama Barrow ye i tu jee le. A maŋ accountability, a maŋ transparency samba bankoo diŋolu teema. A maŋ soŋ justification ke la bankoo diŋolu teema. A ye bankoo la naafuloo fili moolu bulu, i be continuer la, i be suuɲaaroo la. Aniŋ i be dookuwo la, a be i joo kaŋ naamoo la koteke. Wo niŋ suuɲaaroo maŋ kiliŋ, itolu be wo le enjoy kaŋ, i ye a feel ko wo le be continuer la. No, wo te continuer la noo. Hani, Adama Barrow bota ɲiŋ mansa siiraŋ kaŋ waati wo waati, Adama be accountability la le, a be kisikisi la, naafuloo miŋ a be tiɲaa ba, a be i joo la. Atelu moo kiliŋ wo kiliŋ be Adama la mansakundaa kono, ali ye n na naafuloo miŋ be suuɲaa ka buŋolu loo, ali ye miŋ ke Yaya Jammeh la, m be wo le ke la, m be ali la kordaalu bee sisi la ali bulu le, ali ye moolu la naafuloolu joo, ŋa ali soroŋ. Ali ye a miira ko a be continuer la noo, a te continuer la noo. Niŋ dandulaa maŋ ke a la, a be continuer la le. Bari niŋ dandulaa keta a la, a be stop la le. Niŋ mansakundaa miŋ bi naa sii la, i ye ɲinnu tu jee, ite fanaŋ na mansakundaa ye suuɲaaroo ke, i ye ite fanaŋ bondi, doo ye naa, wo ye atolu tu jee, wo fanaŋ na mansakundaa ye suuɲaaroo ke, a be continuer la le. Bari niŋ mansakundaa naata sii, ko ŋa miŋ fo Adama Barrow ye biriŋ m be a sindi la, a balanta ka ɲinnu tu jee. Saayiŋ minnu bi jee, wolu fanaŋ be continuer kaŋ suuɲaaroo la. Miŋ naata sii Adama noo to, niŋ a ye ɲinnu bee prosecute, a ye transparency niŋ accountability londi. Bankoo diŋolu la naafuloo, a ye a make sure a ye stable. A ye bankoo la baluwo ke la a ye stable. A ye bankoo la, you know, jaatikendeyaa ke la a ye stable. Niŋ a ye ɲinnu bee ke la noo, a ye i bee londi noo, ɲiŋ mansakundaa kuruŋo minnu ka soto bankoo kaŋ, a be stop la le. Suuɲaaroo miŋ ka ke, a be stop la le. Ɲiŋ miŋ be ka ke fanaŋ, Yaya Jammeh waatoo, ɲiŋ suuɲaaroo be ka ke waayi. Niŋ suuɲaaroo ke, i ka bori le. I niŋ bori baa le ka taa. Hani Yaya baata a la. Bari niŋ i te a ke, i niŋ bori baa le ka taa. Niŋ i siita le, i be i soroŋ. Wo le la itolu bee biriŋ i ye i kumandi, i ye i ɲininkaa, Yaya le ka n kii, Yaya le ka n kii, Yaya le, because i ye a loŋ ko niŋ ate maŋ i kii, niŋ i taata i faŋo, a be i soroŋ na le. A be i soroŋ na le. So, muŋ ne le be a tinna n na mansakundaa be tu la n na naafuloo la? Ali a juubee. So, ɲiŋ ne ɲanta stop la. Niŋ a maŋ stop, niŋ suuɲaaroo maŋ baŋ mansakundaa kono, niŋ mansakundaa kuruŋo nene maŋ baŋ Gambia kono, Gambia nene te dookuu la noo. Mansakundaa kuruŋo, niŋ a maŋ baŋ Gambia kono, Gambia nene te dookuu la noo. Because moo wo moo naata, i be a suuɲaa la le. Ali ye Gambiyanoo je, Gambiyanoo. Banku maŋ misilimeyaa Gambia ti. Banku maŋ misilimeyaa Gambia ti. Bari Gambia le fanaŋ ye moo kuruŋo soto ka tambi bankoo bee la. I ye a loŋ, Niŋ i ko moo faŋ maŋ wo faŋo fo faŋ, baawo moo faa fele, a ka kejaŋ baake saayiŋ, saayiŋ a be duŋ kaŋ jaŋ semboo, bari Gambiyanoolu maŋ faaroo loŋ. Bari Gambiyanoolu fanaŋ ka tooɲaa je, i ye a tu jee, i ye bula i la interestoo noo kaŋ, ka palaasoo ɲini mansa bulu, ka faniyaa fo i ye palaasoo ɲini, ka faniyaa fo i ye naafuloo suuɲaa, ka faniyaa fo i ye tilimbaliyaa, tilimbaliyaa kaŋ. Gambiyanoolu, a siyaa baata Gambiyanoolu kono le. Moolu le ye Ala ɲaasilaŋo soto Gambiya kono ɲaameŋ. I ka malu Ala la ko i ɲaa be Ala la le. Subhanahu wa ta'ala, ko i ɲaa be a la le. I sonta kiilaa la yaamaroo la, ko i ɲaa be looriŋ Rasul sallallahu alaihi wasallam ɲaa la, a be looriŋ ɲaa le ti a ka i yaamari. I maluta wo ye wo yaamaroo taa. I ka malu ko niŋ i ye kudiyaa ke, Ala ɲaa be i la le. Wo moolu be faariŋ Gambiya kono jaŋ ne tep, tep, tep. Bari moo kuruŋo, moo tilimbaloo, moo jankeriŋo, miŋ ye a loŋ ko misilime keebaa, a balanta tooɲaa la, a ka bula faniyaa noo kaŋ, wo fanaŋ be faariŋ Gambiya kono jaŋ ne tep, tep, tep. So, miŋ be keriŋ saayiŋ, moo kuruŋolu le be mararoo la, itolu le be semboo to. Niŋ moo kuruŋo be semboo to, a keloo ka koleyaa baake le ka a bondi jee, because ate le be semboo to. Saayiŋ miŋ ka ke wo lemu bankoo diŋolu le ka bula mantooroo kono, kiliŋ, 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 kiliŋ. I ye bo wo mansa kooma. I ye bo wo mansa kooma, i ye bo wo mansa kooma. Fo i ye a je ko saayiŋ bankoo diŋolu, minnu bota mansa kooma saayiŋ, minnu faŋo be a support kaŋ tilimbaliyaa la, saayiŋ i bee je le, m bee le bataata. Wo taata fo two third of the majority, bankoo diŋolu bee ye laa ɲoo kaŋ, i ye ɲaa tiliŋ mansakundaa la, i ye rebel against him, ka a je ko a ye jii diyaa kuyaa. Hani kiilaa, biriŋ a be diinoo kele la, mansakundaa kuruŋo miŋ be jee, biriŋ a be i kele la, pour ka diina mansakundaa londi, a ke teŋ ne. Biriŋ Abu Jahal wo le be semboo to, i ka kiilaa neŋ ne, a maŋ kuu noo jee. I ye a ke moo kuruŋo ti, a maŋ kuu noo jee. I ye kuwo bee ke a la, a maŋ semboo soto noo. A ka kawandoo ke buŋo le kono fo sanji 3. Ala ye a yaamari ko a ye funti. A funtita ka taa community marché niŋ moolu la suwolu le kono. I ko saayiŋ ko a ka taa marché niŋ moolu la suwolu le kono. Kiilaa, n faŋo diŋo. I ko saayiŋ a ka ka n na mansakundaa le kelendi, ka n challenge. Bari m maŋ a loŋ ɲiŋ dindiŋo lafita miŋ ne la. I ye a fandinkeyaa, ka a fandi, i ye a faa, a ko i ye ko hani niŋ a tara nuŋ ko m be faa la, i ye miŋ offer miŋ na n faata a bee la le. Tooɲaa, moo ka maa wo le ɲaama. Kiilaa ko i ye m be wo feŋ dii a la. I ko naafuloo niŋ musu ɲiimaa, a maŋ ke kono, a ko a faata a bee la hani niŋ a be faa la le. I ko m maŋ a loŋ ɲiŋ moo siifaa ɲaadii le. So, tooɲaa moo ka maa wo le ɲaama. Niŋ i ye laahidi feŋ na, pour i ye bondi looriŋ tooɲaa kaŋ, bankoo diŋo bee ye dahaa soto, i ka balaŋ a la le, Ala taa, i ye kiilaa taa. Kiilaa ye wo le ke, wo le naa bii Maka be dahaa miŋ kono, Rasul sallallahu alaihi wasallam le ye Maka dundi wo kono. Maka be buuɲaa miŋ kono bii, aniŋ Madina, Rasul le ye i dundi a kono, because a naata labaŋ keloo la le. Aniŋ wo mansakundaa kuruŋ, Abu Jahal la mansakundaa. A ye i kelendi kiliŋ kiliŋ, janniŋ a be semboo soto la ka i kelendi. Fo a ye i noo, a meeta baake. Because moo kuruŋo le be maraloo la. Moo kuruŋo niŋ a be maraloo la, ŋa miŋ fo ali ye, itolu le ka tara semboo to. Janniŋ i be kutu la i la, a ka mee le. Bari biriŋ a ye kutu i la, tooɲaa maŋ loo Maka, tooɲaa loota Maka, tooɲaa loota Madina, tooɲaa loota duniyaa bee kono. Because hani wo saayiŋ wo diinoo le be establish kaŋ, wo diinoo le be taama kaŋ. A be semboo soto kaŋ waati wo waati. Tubaaboolu naata a je ko history kono ko, i naata a je ko the best 100 great men in the world, Rasul sallallahu alaihi wasallam is number one. I ko because muŋ ne mu, a ye diinoo le samba naŋ miŋ ye a loŋ ko wo diinoo be semboo soto kaŋ ne, a be continue kaŋ ne ka taa. Woto is number one greatest man in the world. Fulanjaŋo i ko Jesus Christ. So ali a jiibee. Sabanjaŋo i ko Melchizedek. Melchizedek is in the Bible. They don't know where he come from. They don't know where he has gone. So itolu ye wo Melchizedek ke, m maŋ a loŋ, Kristiyaanolu ye Melchizedek ke moo siifaa ɲaadii le ti. But in the Bible, Melchizedek is, they don't know where he come from. And he's a king. He is a king, but they don't know where he come from. They don't know where he has gone. Melchizedek is the third greatest man in this world. I ye a je ko he have no father, no mother. They don't know where he come from, they don't know where he has gone. Wo le Melchizedek in the Bible. They call him Melchizedek. You understand? So, tooɲaa keloo maŋ diyaa. Fo ŋa wakili ŋa tooɲaa kele. Fo ŋa wakili ŋa n kuŋo ŋa faa jee. Kiilaa biriŋ a be diinoo kele la ka a londi, ka tooɲaa londi. I ye a loŋ tooɲaa, diinoo mu tooɲaa le ti. Diinoo mu kayiroo le ti. Diinoo mu tankoo niŋ suturoo le ti. Diinoo mu human rights le ti. Wo pour biriŋ kiilaa be a kele la pour a ye a londi Madina. Tooɲaa mu wo le ti. Niŋ i be a kele la, i ka i faa, i ye i soroŋ, i ye i buutee, i ye i lanjuru, ɲiŋ biriŋ kiilaa ye wo soto. Woto tooɲaa wo tooɲaa be kele la pour a ye londi, ali si a loŋ ko moo be faa la jee le, moo be soroŋ na jee, moo be lanjuru la jee, moo la kenoo be buusii la le. Because mansakundaa kuruŋo niŋ a be siiriŋ, i ka ɲiŋ bee le ke. Pour niŋ i ye kaari faa pour moolu si muruŋ kooma. Saayiŋ moolu maŋ muruŋ kooma. Ŋa i la kenoo buusi le pour i ye muruŋ kooma. Saayiŋ i ye kenoo buusi, moolu maŋ muruŋ kooma. Ŋa i soroŋ pour i ye muruŋ kooma, moolu maŋ soŋ muruŋ na kooma. Ŋa i buŋ kii doo le pour i ye muruŋ kooma, moolu maŋ soŋ muruŋ na kooma. Diyaa kuyaa, wo mansakundaa ka boyi le diyaa kuyaa. Bari niŋ n ko m be bori la saayaa la, m be bori la arrestoo la, m be bori la buuteeroo la, m be bori la tear gas fayoo la, m be tu la ɲiŋ bataa kono le fo ŋa faa dati, n te bo la a kono. Tooɲaa ka kele ɲaameŋ, m be tooɲaa kele la wo le ɲaama. Tooɲaa ka loo ɲaameŋ, m be tooɲaa kele la wo le ɲaama ŋa a londi. Niŋ n maŋ wo ke, m be tu la ɲiŋ kono le, because moolu be n ɲaato, wolu bika a je ko tooɲaa ɲanta sabati la le. Wolu ka loo faniyaa dammaa le noo kaŋ. Miŋ ɲanta ka ke, i bika wo ke, miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, i ka wo le ke. I ye a je n ka ali ye ko, Reshuffling wo le mu ka moo doo bondi palaasi doo to, i ye a samba dulaa doo to, i ye a bondi jee, i ye a samba dulaa doo to. N ko ali ye wo maŋ ke solution ti. Miŋ mu solution ti, miŋ ɲanta ka ke wo le mu, ka i kiitindi, ka i bayi dookuwo la, ka i soroŋ, i ye moolu la naafuloo joo, wo le mu solution ti, wo le ɲanta ka ke. Bari Adama maŋ tara wo ke kaŋ. Wo le na hani bii, bankoo la naafuloo be suuɲaa la, a be tiɲaa la. Biriŋ Adama balanta ka a Janneh commission la, a balanta ka wolu soroŋ. Adama ye TRRC ke, i balanta ka i soroŋ, i ye i fili jee. M bee ŋa a moyi jaŋ ne. I ko Michael Sankoria, i be a la kiitiyo ke kaŋ ne in America. Michael Sankoria, i be a la kiitiyo ke kaŋ ne. Miŋ na n na Gambianolu teeta ke la, n na banku diŋo ye bori, a ye n faa, a ye n buuta, a ye bori. Luntaŋolu be wo kiitindi ke la bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu, moolu bi jee, i ye n faa, i ye n buutee. Bankoo la mansakundaa ɲaa kaasi wolu la. I be ɲaa walla suutoo kiliŋ, niŋ i be beŋ na, niŋ i bi taa, niŋ i bi naa. Ali ko Adama Barrow le mu moo kendoo ti. Ali ko wo le mu mansa kendoo ti. N ko ali ye ko Adama miŋ mu solution ti, a ɲanta ka miŋ ke, a buka wo ke. A maŋ ɲaŋ na ka miŋ ke, a ka wo le ke. Feŋ wo feŋ be bankoo diŋolu niyo kuyaa la, feŋ wo feŋ be bankoo murundi la kooma, feŋ wo feŋ be bankoo la ɲantoo tiɲaa la, feŋ wo feŋ be bankoo la hadamayaa tiɲaa la, Adama Barrow niŋ mansakundaa be looriŋ wo dammaa le kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo, i ye moo faa faŋ, i niŋ a ka beŋ siloo kaŋ, i be a ɲaa walla. I ye moolu la naafuloo suuɲandi, i ka beŋ mansakundaa motoo be i bulu ka i joo. I ye a loŋ wo ɲoŋ niikuyaa te keeriŋ. Bari luntaŋolu be n na moolu kiitindi ke la bankoo kaŋ, i ko i ye Gambia diŋolu le faa. Gambia la mansakundaa ye wolu tu jee, i ko i ye n faa ɲaa wo ɲaa, ali i bula jee, i ye i saatee kono, i ye yandaa. So Adama miŋ ɲanta ka ke, a buka wo ke. I kana muru i ka palaasoo dii i la koteke. Naafulu suuɲaalaalu suŋolu, i ka palaasoo dii ku i la. Adama Barrow be wolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa i bondi jaŋ, ŋa i sawundi jaŋ. Hani, i be daameŋ, ŋa jee kisikisi foloo baŋ. Musa Drammeh bota local government. Ibrahima Silla. Ibrahima Silla, a bota information minister le. Ibrahima ye muŋ ne ke wo to? Jee le ɲanta kisikisi la foloo. A ye account. Transparency ye laa kenebaa to. Transparency wo le mu, ali be miŋ ke la, a bee ye laa kenema. Bankoo diŋolu ye a loŋ ko i be Ibrahima Silla wolu kiiti kontiboo kaŋ ne. Muŋ na bankoo la naafuloo miŋ dunta i la fannaa la, i be bundaa miŋ to. Niŋ i ye a bee kisikisi fo a pareeta, bankoo diŋolu ye a yelaŋ kenema, ŋa a loŋ ko tooɲaa le mu, Ibrahima maŋ feŋ ke, i si palaasi doo dii a la. Bari niŋ Ibrahima ye tiɲaaroo ke, mansakundaa la bundaa, niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ka i bayi le, wo le mu luwaa ti. Bari Gambia jaŋ, niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ka i promote le. Niŋ i ye Ala sooki Gambia jaŋ, ite ka ɲaatotaa le soto wo to, i ka i promote le mansakundaa. Bari niŋ i ye Ala kanu, i ka ite murundi kooma le. Wo le mu jaŋ Ala batoo mu jaŋ junuboo le ti. Niŋ i ka Ala batu jee, i ka junuboo le soto. Itolu mansakundoolu be mansakundaa bulu. Moo wo moo ka Ala batu jee, ka loo tooɲaa kaŋ, kiilaa la yaamaroo kaŋ, kiilaa ye advice miŋ dii misilimoolu la, komiŋ Jesus ye advice miŋ dii Christianolu la ɲaameŋ. Niŋ ite ka bula wo noo kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ka junuboo le soto. Wo maŋ ke kuu kendoo ti jaŋ. Jaŋ kuruyaa le mu kuu kendoo ti, suuɲaaroo, jeenoo, faniyaa foo, naafikiyaa, tapaleyaa, moo faa, moo buutee, moo soroŋo, ka ɲapi moolu kaŋ kelefeŋo te i bulu. Wo le mu jaŋ Ala batoo ti. Because ali a jiibee, moo wo moo be looriŋ tooɲaa kaŋ, i ye tooɲaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow niŋ a la moolu ka a fo le i mu UDP-nkoo le ti. Wo le mu ite maŋ ɲaŋ na ka tooɲaa fo. UDP-nkoo dammaa le be looriŋ tooɲaa kaŋ. I ye a loŋ bankoo diŋolu ɲanta ɲiŋ dulaa korosi la baake le. I ɲanta kawandi la ɲiŋ dulaa la baake le. Adama Barrow niŋ a la NPP-nkoolu faŋo ka a tandi banku diŋolu la le ko UDP mu tooɲaa party le ti. I be looriŋ tooɲaa le kaŋ, i be looriŋ bankoo la ɲantoo le kaŋ. Ɲaadii, niŋ i ye tooɲaa fo, i ka a fo le i mu UDP-nkoo le ti? Woto wo ye a tandi banku diŋolu la ko UDP be on the right track. UDP on the right track. Bari i si taa loo marché to, i ko Adama Barrow moo kendoo le ti. A be dookuwo ke kaŋ ne, a be naafuloo topatoo kaŋ ne, a hiinanteyaata le. Ite faŋ ka a loŋ ko i ka miŋ fo, i ka faniyaa le fo. Bari niŋ i ye wo fo, niŋ i taata dookuu ɲinoo la, i be dookuwo dii la i la. Ali a jiibee, minnu ka doku Adama Barrow ye, minnu ka bula i noo kaŋ i be faniyaa fo la, i ka palaasoo dii wolu, i be palaasoo dii kaŋ wolu le la. I be palaasoo dii kaŋ wolu le la, saayiŋ i be tamboo miŋ to. So bankoo be taama kaŋ ɲiŋ na alihaaloo ɲaa baa la, n na bankoo be tiɲaa la. A be duŋ na tiɲaari buloo miŋ kono, a danaa bi naa koleyaa la le. Haa, a danaa bi naa koleyaa la baake. Miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, mansakundaa ka wo le ke. Miŋ jarata ka ke, mansakundaa buka wo ke. Bankoo diŋolu suulata miŋ na, mansakundaa buka wo ke. Bankoo diŋolu be koleyaa miŋ fo kaŋ, mansakundaa buka jee jaabi. Adama Barrow la miiroo niŋ a la niidiyaa ka taa niŋ wo le la. Miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ, ali si a loŋ ko Sidi Njai niŋ Fabakary Tombong Jatta aniŋ Adama Barrow la musoo Fatou Bah Barrow, wolu le be n na mansakundaa samba kaŋ, wolu le be mansakundaa tiɲaa kaŋ, and succeed-ta le. I ye a loŋ, Bamba Siri Maas ka miŋ fo le mu tooɲaa ti. Kuu jamaa bi jee niŋ i ye a fo i ka a fo a ye a tu jee. Bari Adama te a tu la noo jee, because Adama, minnu be Adama kooma, i be a push kaŋ, Adama buka kana noo wolu la. Ɲiŋ mansakundaa bee be faliŋ faliŋ na le. A diyaata wolu ye ɲaameŋ, i be a ke la wo le ɲaama. Because miŋ keta wolu la, kartee fayita jaŋ ne, wolu fail-ta. Saayiŋ, miŋ ye i failindi, wo le mu itolu jikita miŋ na ko i be wo dii la Adama la, i maŋ naa wo dii noo Adama la, suuɲaaroo le ye Adama sindi. Wo le mu Fabakary Tombong Jatta wolu ti. Suuɲaaroo le ye Adama sindi. Saayiŋ i ye Adama Barrow soto koteke, i be moolu la mansakundaa bee faliŋ faliŋ na itolu lafita a la ɲaameŋ. Wo le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ niŋ n maŋ kuntaa ɲaato, tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ a ka lafaa le. Konnanteyaa miŋ be bankoo kaŋ a ka lafaa le. Siikoo miŋ be bankuŋ kaŋ, a ka lafaa le. Bari diyaamoo miŋ be keriŋ, niŋ ali ye korosiroo ke, ali ka korosiroo ke, siikoo semboo be talaa kaŋ ne kotake. Luntaŋolu fanaŋ na moo ɲaawaloo be talaa kaŋ ne saayiŋ. I ye a loŋ ŋa wolu bee fo ali ye, n ko ali ye korosiroo ke. Luntaŋolu la moo ɲaawaloo bee be talaa kaŋ ne. N ka ɲiŋ fula luntaŋolu minnu fo ko i ka bankoo ɲaawali, i ka dondikoo duŋ, i be ɲaawali la. Wolu fanaŋ na kuwo bee be jii kaŋ ne, a bee be talaa kaŋ ne. Kaatu muŋ ne mu, alliance doo le be keriŋ, immigration dunta wolu kaŋ ne, ka taa i tara fee la suwolu kono. Saayiŋ wolu kamfaata wolu sabata kooma le. All right, niŋ ali ye a jiibee kotake, wo ɲaawaloo fanaŋ be jiita la, a be talaa kaŋ ne, a be wo le kele wo le ɲaama fo a ye baŋ fereŋ. Adama Barrow, a be bankoo samba kaŋ ɲaameŋ, a serious ta baake le. Tiiɲaaroo miŋ bi jaŋ, a bi naa danna tambi la le. Niŋ a danna tambita, mansa miŋ be sii la, a be koleyaa la a bulu baake le puru a ye bankoo ɲiŋ taa, a ye a reform. Fo niŋ duniyaa moolu ye i buloo lankayi, i ye i maakoyi naafuloo to. Baawo naafuloo dammaa le ka dookuwo ke. So naafuloo miŋ ka dookuwo ke, wo ka duŋ Gambia kono jaŋ ne waati wo waati. Bari m buka a je a ye miŋ ke jaŋ. Niŋ ali ye a jiibee, 31 billion Adama Barrow ye wo le donta a la siyoo kono, sanji luuloo kono, 31 billion. Wo ye muntoo le dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ, ali a fo n ye, ali dulaa kiliŋ fo n ye a ye miŋ dookuu. Ntolu maŋ dulaa je a ye dameŋ dookuu. Baawo dookuu jamaa bee miŋ keta, Adama Barrow ye Yaya Jammeh la dookuulu le labaŋ. A ye wolu le la dookuulu labaŋ. So Adama ye muŋ ne ke ɲiŋ 31 billion la? Niŋ ali ye 31 billion jiibee, komi wo le mu saŋ wo saŋ Adama Barrow ka 7 billion ne donto. 7 billion. A ka wo le donto. Saayiŋ i ka a dundi miŋ? Wo niŋ ntolu la naamoo miŋ ka a duŋ, a ka duŋ miŋ? N na naamoo. Adama ka kodoo miŋ donto, Adama Barrow maŋ taa la a joo la. Ntolu banku diŋolu miŋ ka kafuŋ kafuŋ ke, ntolu le ka wo kodoolu joo. Kaatuŋ tubaaboolu buka Adama Barrow donto de. Tubaaboolu ka mansakundaa le donto, mansakundaa ka miŋ donto, wo le mu bankoo diŋolu ti, ntolu. Ntolu le mu mansakundaa ti. I ka ntolu le donto puru n na baluwo ye sooneyaa, n na taa niŋ naa ye sooneyaa, n na dulaalu ye dookuu, ŋa n na ɲantoo soto, jaati kendeyaa bundaa ye beteyaa, i ka n donto wo le kamma. Niŋ joori waatoo siita, ntolu ka n na naamoo joo ɲaameŋ, a ka joo wo le ɲaama. Niŋ m maŋ a joo noo, i ko ŋa yamfa Gambia bankoo ye, i maŋ juloo joo noo. Bari a maŋ ke Adama Barrow ti de. So wo kodoo niŋ a naata, Adama Barrow wo le ka wo kodoo le taa, i ye a bee tiiɲaa, a diyaata i ye ɲaameŋ. Adama buka feŋ fo jee, ɲaa be a la auditor le funtita, i ko tiiɲaaroo be dulaa bee le. Tiiɲaaroo maŋ dadaa noo, Adama Barrow ka emergency meeting wo le kumandi. N ka wo le fo ali ye. Ali a jiibee, Bakawsu niŋ jamaalu be ɲoo la. Luntaŋo miŋ bota Guinée Bissau, a naata Gambia jaŋ, Bakawsu ye a karandi, fo a ye a bula, a ye a baariŋ musoo dii a la, wo le mu Muta Booto Seedi ti. Wo Muta Booto Seedi, ŋa a diŋo moyi le a be miŋ fo la ko, a diyaamuta a faa ye le, a bataata a faa le ka loo mimbaroo to, a kana Bakawsu neŋ. A ko a faa le ka loo mimbaroo to, a kana Bakawsu neŋ, a ko a faa ye le a bataata. Ok, wo Muta Booto Seedi, a ko a ka Adama Barrow le support. A ye bankoo majilisoo bee neŋ Adama Barrow kuwolu la. A ye bankoo alifaa bee neŋ Adama Barrow kuwolu la. Wo soomoo duusaanoolu wulita, i taata leeyaŋo dii a la, aniŋ naafuloo. I ko a ye ko i ye kuu kendoo le ke ka bankoo alifaalu neŋ. Kuu kende baa. I ye a tentu, i ye a jayi, i ye a sanoo wulindi santo. Wo Musa Seedi le niŋ Bakawsu be ɲoo la, moolu la banku diŋo, moolu la ustaas kendoo, moolu la alifaa kendoo. I taata Bakawsu muta wolu la, Adama Barrow la mansakundaa. Komi ŋa miŋ fo ali ye, Adama Barrow, ate ka bankoo diŋolu le niyo kuyandi, a ka luntaŋolu taa, a ka a ke i faasaa le. Bari a ka luntaŋolu fanaŋ neenee le. Niŋ a ka miŋ faasaa, i ye taa m baluwo jurumiyaa domo. M bee le be ɲiŋ nii kuyaa niŋ koleyaa kono, niŋ luntaŋolu bee bi daŋ, ŋa a fo i ye le kabiriŋ cuku. Ali kana a bula Adama noo kaŋ, Adama ka ali neenee le. I tawta i bulata Adama noo kaŋ, luntaŋolu fo i ka ɲaawali. Bii ali ka ɲaawaloo je le, a maŋ talaa baŋ? Hani wo luntaŋolu minnu ka Adama la dondikoo duŋ, a maŋ talaa? Ali korosiroo ke saayiŋ doroŋ. Wo luntaŋolu minnu bee be Adama noo kaŋ, i ka ɲaawali le. I maŋ ke banku diŋ ti. Bii wolu faŋo ye Adama la dondikoo landi le. Bii moo bee be kamfaariŋ Adama Barrow kamma le. Feŋ te fo tiiɲaaroo be bankoo kaŋ. Ŋa miŋ fo i ye, i dunta wo le kono, m bee le be ɲiŋ bataa kono. Wo Musa Booto Seedi, i ko i ka Bakawsu arrest wolu la kuwo la bii. I maŋ Musa Booto Seedi ɲanta arrest la juuna, a ye tiitindi, a ye soroŋ, biriŋ a ye bankoo alifaa bee neŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow ka miŋ tandi n na, bankoo la alifaalu maŋ jari Adama Barrow ye feŋ na. Adama la alifaalu minnu be bankuŋ kaŋ, wolu la niŋ i ko Gambianoo nte, nte ka soŋ. Because m maŋ miŋ understand, dindiŋ mereŋo ye bankoo alifaa bee neŋ, a ye majilisoo bee neŋ. A siita a ye tiimiŋ, a ye laa. Wo fanoo ye keteetee taa leeyaŋo niŋ kodoo dii wo la. I ka a fo a ye bankoo alifaalu neŋ kuu, i ye kuu kendoo le ke. Saayiŋ ite la bankoo alifaalu maŋ jari a ye feŋ na. Wala i ye Bakawsu arrest a ye. So ɲiŋ bankoo bi taama kaŋ teŋ ne. Miŋ ɲanta ka ke, Adama Barrow buka wo ke. Miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, mansakundaa ka loo wo le kaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ meeting-olu maŋ nafaa soto. Adama Barrow la ɲiŋ ka cabinet kumandi niŋ i ka sii ko a be emergency meeting-olu la, a maŋ nafaa soto. Adama Barrow emergency meeting ke kuu jelu le la, miŋ maŋ ke noo hani saayiŋ? Ali a fo n ye. Samaa busata jaŋ ne, samaa la kumaasi waatoo. A ye moolu la koridaalu niŋ i la korikeetoolu tindi. Adama Barrow taata kuntuŋ kuntuŋ a la jiyo kono. A faŋo baloo nondi kenseŋke. Adama taata emergency meeting-o ke a la, wo emergency meeting-o ye muŋ ne nafaa soto bankoo ye, ali a fo n ye. Hani bii, mansakundaa maŋ darasoo dii noo moo la ka i maakoyi. Hani bii i maŋ dalasoo dii noo moo la. Banjulunkoolu minnu taata wo dulaa to saayiŋ, moolu be wolu bondi kaŋ i la dulaalu to le, puru i ye muru i bota daameŋ. Doomoolu maŋ dii i la, feŋ maŋ dii i la. Saayiŋ ɲiŋ mitiŋo nafaa le, Adama Barrow niŋ a la cabinet la mitiŋo, a nafaa le, nafaa te a la. Nafaa te a la, because nafaa ɲanta tara la miŋ na, niŋ i ye emergency meeting ke kuu wo kuu la, i ɲanta respond na le. I ka a fo le emergency respond. Wo respond ɲiŋ a ɲanta tiimoo le ɲanta loo la a la miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ niŋ mansakundaa meeting tara ka emergency respond ke. I suulata miŋ na i ye a dii i la, ite ye respond, i ye moolu maakoyi. Respond wo le mu minnu la mantooroo soto, ka muru i kaŋ ka i la mantooroo dimoo ɲiŋ jaara. Immediate effect. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari Adama, i ko moolu le faata jaŋ, boori kuruŋo le ka duŋ bankoo kaŋ, baawo Indianoolu ye jaŋ ke suntu kuŋo le ti. Jaŋ mu suntu kuŋo le ti. Suntu kuŋo le mu. Adama Barrow si n na bankoo la feŋ kendoo bee dii luntaŋolu la. Bari a si luntaŋolu fanaŋ bula i la feŋ fuuriŋo bee dundi jaŋ. Adama Barrow be wo le ɲaama, ali a jiibee doroŋ. Booroo be duŋ na n na bankoo kaŋ, a be n faa la. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke foloo ti, moolu meeta a fo la le. Booroo be duŋ na bankoo kaŋ, a be n faa la, a be n diŋolu faa la. Adama be deeriŋ. Adama Barrow ka n na baa tii ka a dii luntaŋolu la. Luntaŋolu be n na baa tiiɲaa la, n diyaamuta, n bataata, Adama be deeriŋ. Adama ka n na feŋ kendoo dii, bankoo la natural resources dii luntaŋolu la. Adama ka luntaŋolu bula i ka feŋ fuuriŋo dundi n na bankoo kaŋ, n be faa la. Banku diŋolu, ali bee be siiriŋ tak, ali be a jiibee la. N be n na kodoo fanaŋ joo la, puru ŋa nafaa soto jee, bankoo ye dookuu. Adama ka n na kodoo tii ka a dii moo fuuriŋolu la, i be a talaa la. A be deeriŋ tak, a jaa ka sii la. Ali a jiibee de, i ka n na feŋ kendoo dii luntaŋolu la, miŋ ɲanta ntolu nafaa la. I ka bankoo la dookuu bundaalu soo, bankoo diŋolu maŋ dookuwo soto noo. Bari i ka luntaŋolu fanaŋ bula i ka feŋ fuuriŋo dundi. I be n faa la doroŋ, i be n faa la doroŋ. Niŋ i ko i ye taa ɲapi moolu ke niŋ boribaa, Bakawsu le taata i ke ye a muta le, i ye paaraalu londi jee. Niŋ i ye a miira Bakawsu niŋ jamaa le be ɲoo la. Doctor Samate, a be Minister of Health le. Musoolu funtita jaŋ ne ke ka faa lopitaanoolu to le. Musoolu funtita jaŋ ke niŋ i wuluta le deenaanoolu ka faa le, musoolu faŋ ka faa tiŋo to. Doctor Samate funtita jaŋ niŋ balafiriŋo niŋ malibaliyaa baa ko musoolu be politikoo la, wo nte tooɲaa ti. Doctor Samate le ye wo fo. Anduŋ, musu 456 le faata Gambia jaŋ tiŋo to. Deenaani 344 le faata lopitaanoo to. Doctor Samate ko, wo nte tooɲaa ti, wolu be politikoo la. Bari bii, Adama Barrow taata America, Gambianoolu funtita demonstrate ko, n na moolu le ka faa lopitaanoo to. Lopitaanoo fanaŋ maŋ boori soto. Adama Barrow NPP moolu ke ka wo le soosoo. Bari bii miŋ ne be keriŋ Gambia kono, BBC be a fo la, duniyaa bee be a fo la ko, dindiŋ 66 le faata Gambia kono, feŋ nte fo i ka booroolu miŋ dii i la, booroo ɲiŋ maŋ beteyaa, anduŋ booroolu ka bo India le. Saayiŋ Indianoolu ye jaŋ ke dosipinoolu ti. Saayiŋ ɲinnu minnu ye demonstration ke America, i la kuwo maŋ tooɲaayaa baŋ? A tooɲaayaata, n maŋ taa dulaa to foloo. NPP niŋ Adama Barrow le be tu la maloo kono doroŋ. Ali ye bankoo diŋolu soosoo feŋ wo feŋ na, wo le be laŋ kenema la. Ali ye i soosoo feŋ wo feŋ na, wo le be laŋ kenema la. Ate a neneta baayi la noo. I bika a je, ɲiŋ buwaaɲaarata saaɲiŋ saaɲiŋ, dindiŋ 60, dindiŋ wooro, wo le faata feŋ nte fo doctor, jaarali bundaa la tiiɲaa niŋ a la naasoo. Ali ye minnu soosoo America, Ala fele a ye i la kiitiyo teyi. Doctor Samate maŋ malu baŋ? So Adama Barrow, a la mitiŋo wo la, ka taa mitiŋo la, ka emergency mitiŋo kumandi. Wo maŋ problemoo solve. Miŋ ye problemoo solve, i ye a loŋ ne. Ka Doctor Samate bayi, ka a kontiboo, ka a soroŋ, ka a la naafuloo buusi a la. Ko a maŋ tara feŋ na ɲiŋ dulaa, a be bankoo diŋolu nakari kaŋ ne, a be bankoo diŋolu la naafuloo tiiɲaa kaŋ ne, anduŋ be a joo kaŋ kenseŋ ke le. Doctor, lopitaanoo bundaa maŋ nafaa soto. Fo niŋ Doctor Samate funtita a feŋo seneyandi ko, mansakundaa maŋ kodi dii a la ka ɲiŋ dulaa taa ka a sembentuyaa. Mansakundaa maŋ kodi dii a la puru ka a jiibee lopitaanoo, health sector empower la ɲaadii le aniŋ ka a facilitate. Niŋ a ye wo fo, n be a fo la a ye, ok, ŋa wo moyi le, niŋ mansakundaa maŋ wo ke, muŋ ne la Doctor Samate maŋ resign? Moo kendoo ka maa wo le ɲaama. Niŋ i maŋ lafi ka i maakoyi ka jee empower, muŋ ne la i maŋ resign? Niŋ i ye a je i maŋ resign, i ka feŋ ne soto jee. Corona la kodoo naata jaŋ ne, i ye a bee baatara tiiɲaa, i ye a bee fuufuuree. A diyaata i ye ɲaameŋ, i ye a ke wo le ɲaama. Adama Barrow faŋo loota fo a bisaalita, a loŋ ko bankoo diŋolu ye a loŋ ne ko corona la naafuloo tiiɲaata le. A ye miŋ ne fo, a maŋ a fo a be commissionoo londi la, specially commissionoo londi la corona la kodoo la. Adama Barrow ye commissionoo londi corona la kodoo la le baŋ? Hani. Woto Adama be bankoo diŋolu neenee kaŋ ne. Woto niŋ ŋa a loŋ ko a be n neenee kaŋ ne, anduŋ a loŋ ne ko ŋa a loŋ ko a be n neenee kaŋ ne, ntolu le be balaŋ na puru Adama kana n neenee. Puru Adama kana n neenee, ŋa a tandi le ko i te n neenee la noo, i ka miŋ fo n ye santo kumoo le mu. All right. Banku diŋolu, Gambianoolu. Adama la ɲiŋ reshuffling, ka a fo ko n ka n na cabinet le reshuffle. Wo le mu ka moolu faliŋ faliŋ. I ye doo bondi jee, i ye a samba jana, i ye doo bondi jee, i ye a samba jana, i ye doo bondi jee, i ye a samba jana. Nte ko, wo nte solutionoo ti. Wo nte kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo ye bankoo maakoyi. Wo ka bankoo tiiɲaa kuu le. Kaatu muŋ ne mu, niŋ i ye a je n ko a ka bankoo tiiɲaa kuu. Adama Barrow ye Janneh commission le londi jee, ko moolu le ye n na naafuloo suuɲaa, Yaya Jammeh niŋ a la moolu. Wolu naata soŋ ko i ye naafuloo suuɲaa le. I naata Sonko ye n na naafuloo suuɲaa le. Adama maŋ i kiitindi, a maŋ i la naafuloo sisi i bulu, a maŋ i la koridaa taa i bulu, kodoo miŋ be i bulu, i maŋ wo fanaŋ taa i bulu. Adama ye i tu mansakundaa dookuwo la, a ka i joŋ na bankoo la naamoo la koteke. I ye a miira ko, niŋ wo niŋ minnu be sistemoo kono, wolu fanaŋ te wo le ke la baŋ? I be wo le ke la, wo le n na mansakundaa suuɲaaroo be siyaariŋ jee. Bari Yaya Jammeh miŋ maŋ tara jaŋ, anduŋ wolu ko Yaya le ka i kii, bari itolu le taata suuɲaaroo la. A ye Yaya Jammeh la naafuloo bee sisi le. A ye Yaya Jammeh la koridaalu bee taa a bulu. A ye Yaya Jammeh baa la naafuloo sisi. A la musoo la naafuloo bee freeze. Ali ɲiŋ jawuyaa niŋ ŋaniya jawuyaa jiibee de. A ka munta ko Adama Barrow naata Yaya Jammeh dammaa le kuŋo noo kaŋ. Anduŋ wolu ko Yaya le ka i kii, wolu faŋo le taata suuɲaaroo la, bari ko Yaya le ka i kii. Saayiŋ miŋ ka ite kii a maŋ taa suuɲaaroo la. Nte sonta ko nte le ŋa suuɲaaroo ke. I ye nte tu sistemoo kono, i ye kanjoo. I ye n na naafuloo niŋ n na koridaa tu n bulu. I ye Yaya Jammeh taa taa a bulu. Ali ye a miira ko transparency le be ɲiŋ dulaa baŋ, tiliŋo le be jee? No, tiliŋo te jee. All right. Wo le ye ntolu la mansakundaa ke suŋo ti. Adama Barrow le ye a tinna mansakundaa be suuɲaaroo la bii. Adama Barrow le ye a tinna mansakundaa dookuulaalu be tilimbaliyaa kaŋ bankoo diŋolu la. Adama Barrow le ye a tinna bankoo la mansakundaa bundaa wo bundaa, bii naafuloo be suuɲaa la jee. I buka muruŋ kooma faŋ, i buka kooma jiibee faŋ. I ka malibaliyaa suuɲaa le, i ka balifiriŋ suuɲaa, i ka kulubaliyaa suuɲaa, i ka ɲaa wo le kaŋ. So, n naata ka wo reshuffle le. Wo le mu i ye doo bula jee, i ye doo samba jaŋ. Wo maŋ problemoo solve. Wo be problemoo lafaa kaŋ ne. Ok, niŋ ali ye a jiibee.